بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Цо-цоял лъугьуна муридзабазда жодоца нахъасан кӀалъай гьабизе, мунагьал гьарулел чагӀи ругин абун, Аллагьасе гӀасилъулел чагӀи ругин абун, ай жодое къваригӀуна гъол аварагзаби гӀадинан мунагьал гьечӀеллъун жал рукӀине. Гьединго муридзабазда гьоркьосанги лъугьуна цо-цоял цогидазда нахъасан гаргадизе гъоз мунагьал гьарурал мехалъ. Нехеда лъазе ккола нехеца ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀяалдасан цӀалараб жо, чияс балъго гьабулеб бугонани мунагь, гъосул хӀурмат цӀунизе кколеблъи, гъибат гъоса нахъасан гьабизе бегьулареблъи. Гьаб ккола ХӀасан устарасул, къуддиса сирруясул, Ал-Буруджул Мушайядат абулеб тӀехь, гьаниб хъвалеб буго 131-абилеб страницалда. Гьелда цебе 130-абилеб страницалда гьасаниб хъвалеб буго, къуддиса сирруяс, цин-цинила гӀадамазул цо-цояца муридзабазухъ тункахӀунси гьабулила, гъол ругин абун, жодоца жодорго нафсалда тӀад исраф гьабулеллъун, ай мунагьал гьарулеллъун. Цинги дуда гъол гӀадамал рихьулела жодоца муридзабаздасан тӀалаб гьабулеллъун, Аллагьасда уннухъалъулъе жал лъугьараб мехалъ, ай тӀарикъаталда лъугьараб мехалъ, хъущтӀелалдасаги, Аллагьасе гӀасилъиялдасаги гъол муридзаби цӀунараллъун рукӀин. Гъол гӀадамал рихьулела гьединан жодоца тӀалаб гьабулеллъун. وهذا لا يكون أبدا, гьаб киданиги букӀунеб жо гурин хъвалеб буго ХӀасан устарас, къуддиса сирруяс, цогидаб тӀехьалдасан жинца босун. العصمة خاصية النبوة. Мунагьаздаса цӀунараб букӀинила, гъоб бугила аварагзабазул хасият. Аварагзабазда хасаб жо кколила мунагьаздаса жал цӀунарал рукӀин. والمريدون وإن سلكوا في طريق الله لكنهم ليسوا على وتيرة واحدة. Муридзабийила жал Аллагь лъаялъул нухалъ лъугьананиги, тӀарикъаталде жал лъугьананигицин, киниги гъол муридзаби цо куцалда, цо нухалда рукӀунарил. فمنهم المستقيم الأديب ومنهم المخالف الغير المنيب. Гъол муридзабаздасан рукӀунела жив шаргӀалда рекъон витӀун хьвадулев, адаб бугев. Гьединго гъол муридзабаздасан рукӀунела жинца шаргӀалде дандеккунгутӀи гьабулев, гьединго жив вуссинчӀев Аллагьасе гӀасилъиялдаса. فإن المريد وإن اتخذ له شيخا يهديه لكنه لا يحوم حول العصمة. Цинги ила муридила, жинца жиндиего устар ккунанигицин, тӀарикъаталъул устар ккунанигицин, гъо устарас жив битӀараб нухалде тӀовитӀизе киниги, гъо мурид жив мунагьаздаса цӀунарав вукӀиналда сорун лъугьунарил, мунагьаздаса цӀунаравлъун гъов вукӀунарил, тӀарикъаталде лъугьанин абун. فإنها خاصية النبوة, щегорехи гъоб, мунагьаздаса цӀунарав рукӀин аварагзабазда хасаб жоялдасан кколил. وقد كان في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان مطهرا من جميع المعاصي كالعشرة المشهود لهم بالجنة. Ва аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асхӀабзабазда гьоркьов вукӀанила гьев асхӀаб, жив Аллагьас киналниги мунагьаздаса вацӀцӀад гьавурав. Жодое нугӀлъи абурал алжаналъур рекьунел ругин абун 10 асхӀабзабазда рекьунел. Ва 10 асхӀаб щибин абунанани, хӀадисазул тӀахьазда гьеб хъван букӀуна, мисалалъе босун, ЖамигӀул Кабир жинда абулеб машгьураб. Гьеб тӀехьал жаниб хъвалеб буго Жалалуддин ас-СуютӀияс, нилъер мазгьабалъул гӀалимчи кколев. عشرة من قريش في الجنة, 10 къурайшаздасан, къурайшияб тухумалдасан асхӀабзабазул гьев 10 алжаналъув вукӀин вугила. Абу Бакар алжаналъув вукӀин вугила, ГӀумар асхӀаб алжаналъув вукӀин вугила, ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, алжаналъув вукӀин вугила, ГӀали асхӀаб алжаналъув вукӀин вугила, ТӀалхӀат абулев асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, алжаналъув вукӀин вугила, Зубайр абулев асхӀабги алжаналъув вукӀин вугила, СагӀад абулев асхӀабги алжаналъув вукӀин вугила, СагӀид абулев асхӀабги, радияллагьу гӀангьу, жив алжаналъув вукӀин вугила, ГӀавфил ГӀабдуррахӀманги, радияллагьу гӀангьу, жив алжаналъув вукӀин вугила. Гьединго ЖаррахӀил вас Абу ГӀубайдатги жив алжаналъув вукӀин вугила. Гьедин хъвалеб буго СуютӀияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. Гьел 10 ккола жал мунагьаздаса Аллагьас рацӀцӀад гьарурал асхӀабзаби, жодода Аллагь разилъаял. وكان فيهم من يقع في الكبائر كماعز ونعيمان. Гъол асхӀабзабазда гьоркьов вукӀанила гьев асхӀаб, жив кӀудиял мунагьазда кколев вукӀарав. МагӀиз абулев асхӀабасда рехьунги, гьединго НугӀайман абулев асхӀабасда рехьунги, гьев ккола Маккаялдаса Мадиналде гьижра гьабун рачӀарал асхӀабзабазе жинца кумек гьабурав ГӀамрил вас НугӀайман абулев асхӀаб, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Гьанже цо-цоязда ракӀалда ккела, гъозги мунагь гьабулел рукӀангури, нижецаги мунагь гьабизе бегьулареб жойищин бугебин абун. Нижеда лъазе ккола гъоз мунагь гьабураб мехалъ кин тавба гьабулеб букӀараб. Нижеца гьев МагӀиз абулев асхӀабасул къиса цӀалила СахӀихӀу Муслималдасан, ай имамул Муслимил кьучӀаб хӀадисал хъварал тӀехьалдасан, СахӀихӀул Муслим жинда абулеб. Гьениб хъвалеб буго: «وحدثنا محمد بن العلاء الهمداني», нижеде бицанила ГӀалаил вас МухӀаммад ал-Гьамданияс, «حدثنا يحيى بن يعلى وهو ابن الحارث المحاربي», нижее бицанила ЯгӀлал вас ЯхӀяца, гьев вугила ХӀарисил вас, ал-МухӀариби жинда абулев, «عن غيلان وهو ابن جامع المحاربي», ал-МухӀарибияв ЖамигӀил вас Гъайланисан бицанила гьесги, «عن علقمة بن مرثد», Марсадил вас ГӀалкъаматидасан, «عن سليمان بن بريدة», Бурайдатил вас Сулайманидасан гьесги бицанила, «عن أبيه», гъосги жиндирго инсудасан, «قال», гъос абулеб буго гъосул инсуца, радияллагьу гӀангьуяс: «جاء ماعز بن مالك إلى النبي صلى الله عليه وسلم». Гъов МагӀиз, Маликил вас кколев вуго гъов, радияллагьу гӀангьу. МагӀиз абулев асхӀаб жив вачӀанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. فقال: يا رسول الله، طهرني. فقال: ويحك، ارجع فاستغفر الله وتب إليه. Цинги дов МагӀиз абулев асхӀаб аварагасухъего вачӀун гъос абунила: «Я Расулаллагьи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца дун вацӀцӀадавейин», – абун. Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Дуе балагь батаяв, мун вуссайила тӀаде, дуца Аллагьасдасан мунагьал чуриги тӀалаб гьабе, мун Аллагьасда вуссинги вуссайин», – абун. قال: فرجع غير بعيد ثم جاء فقال: يا رسول الله، طهرني. Цинги абулеб буго, хӀадис бицунев Бурайдатица, радияллагьу гӀангьуяс. Цинги гъов тӀаде вуссанила дов МагӀиз абулев асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив рикӀкӀадгӀан гуреб бакӀалде. Цинги гъов вачӀанила, гъос абунила вачӀинги вачӀун: «Я Расулаллагьи, дуца дун вацӀцӀадавейин», – абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ويحك، ارجع فاستغفر الله وتب إليه. Цинги аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Дуе балагь батаяв, мун тӀаде вусса, дуца мунагь чури тӀалаб гьабе Аллагьасдасан, мун Аллагьасда вуссинги вусса». قال: فرجع غير بعيد ثم جاء فقال: يا رسول الله، طهرني. Цинги гъов тӀаде вуссанила рикӀкӀаде гуребгӀан бакӀалде, цинги гъов вачӀанила, МагӀиз абулев асхӀаб. Гъос абунила: «Я Расулаллагьи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца дун вацӀцӀадавейин», – абун. فقال النبي صلى الله عليه وسلم مثل ذلك حتى إذا كانت الرابعة قال له رسول الله: فيم أطهرك؟ فقال: من الزنا. Цинги аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъобго къагӀидалда: «Мун тӀаде вусса, мун Аллагьасдасан мунагьал чури тӀалаб гьабизе лъугьа, мун Аллагьасда вуссинеги вуссайин», – абун. Гьанже ункъабил нухалъ бугеб мехалъ, ункъабил нухалъги гъов тӀаде вуссун вачӀараб мехалъ, аварагас гъосда абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Щиб жоялдаса дица мун вацӀцӀадавилин?» – абун. Цинги гъов МагӀиз абулев асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, зиналдаса вацӀцӀадавейин абун, жиндихъа зина кканин абун, гьеб зиналдаса дуца дун вацӀцӀадавейин абун. فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبه جنون؟ فأخبر أنه ليس بمجنون. Цинги аварагас цӀеханила асхӀабзабазде, гъосда жундуца кквей бугищин, жундуца ккун вугищин гъойин абун, МагӀиз абулев асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Цинги аварагасде бицанила, гъов жундуца ккурав гьечӀин абун. فقال: أشرب خمرا؟ فقام رجل فاستنكحه فلم يجد منه ريح خمر. Цинги аварагас абунила, гъос чагъир гьекъон бугищин абун. Цо чи вахъанила, цинги аскӀогун махӀ сунтӀанила, гъосдаса махӀ бачӀинчӀила, МагӀиз абулев асхӀабасдасан, радияллагьу гӀангьу. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أزنيت؟ فقال: نعم. فأمر به فرجم. Цинги аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуца зина гьабунищин абун. Цинги гъос абунила, гьабунин абун, уйла. Цинги амру абунила гъог вачана айин абун, цинги гъосда чӀимих речӀчӀанила, чӀимих речӀчӀун чӀванила. فكان الناس فيه فرقتين، قائل يقول: لقد هلك، لقد أحاطت به خطيئته. ГӀадамал кӀиго къокъалда рукӀанила, гъосул хӀакъалъулъ жодоца абулеб. Гъозда гьоркьосан рукӀанила жинца абулеб, гъов гьалаклъанин абун, МагӀиз абулеб, гъов асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Гъосул мунагь гъосда сорун лъугьанин абун, мунагьаз кодовосар чи вугин абун. وقائل يقول: ما توبة أفضل من توبة ماعز. Цогидал рукӀанила гӀадамазда рокьосан жинца абулев, МагӀиз абулев асхӀабас гьабураб тавбуясда хирияб тавба гьечӀин абун. أنه جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فوضع يده في يده ثم قال: اقتلني بالحجارة. Гъов асхӀаб, МагӀиз абулев асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив вачӀанила аварагасухъе, гъос жиндирго квер гъосул Кверал тӀадунила, цинги ос абунила ганчӀаздалъун жив чӀайин абун. قال: فلبثوا بذلك يومين أو ثلاثة، ثم جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم وهم جلوس، فسلم ثم جلس، فقال: استغفروا لماعز بن مالك. قال: فقالوا: غفر الله لماعز بن مالك. قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد تاب توبة لو قسمت بين أمة لوسعتهم. Цинги гъол асхӀабзаби жал чӀанила кӀиго яги лъабго къоя. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив вачӀанила, гъол асхӀабзаби жал гӀодорги чӀун рукӀун ругеб хӀалалъ. Цинги аварагас гъозие салам кьунила, жив гӀодорги чӀанила. Цинги аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Нужеца гъов Маликил вас МагӀиз абулев асхӀабасе мунагьал чури тӀалаб гьабейила». Цинги абулеб буго гъоз абунин абун, Аллагьас Маликил вас МагӀизие мунагьал чурагийин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги абунила, дов МагӀиз абулев асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, тавба абунила, гъоб умматалда гьоркьоб гъосул тавба бикьананила, гъоб умматалъего гӀезаб буго. Гьединан тавба абурав чи вугила гъовин абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Амма нилъеца гъодинан тавба абулищ? Хадусан хъвалеб буго ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу: فقد قال الشعراني في لواقح الأنوار في أثناء ذكر ما كان عليه طبقات الأصحاب بما لفظه. ШагӀранияс абунила, къуддиса сирругьуяс, ЛавакъихӀул Анвар абулеб жиндирго тӀехьалда жаниб. Ва цоба рехсолеб мехалъ, гьеб рехсеялъул бакӀалъ, асхӀабзабазул поколение жинда ругеб жо. Ай гъозул наслаби рехсолаго гьеб бакӀалда абунила, хадуб рехсезе бугеб рагӀи жиндир бугеб. فكان النعمان كل قليل يأتون به النبي وهو سكران فيحده. НугӀайман абулев гъов асхӀаб вукӀанила, радияллагьу гӀангьу, цӀакъ дагьаб жоялдалъунги асхӀабзаби жал рачӀунеллъун, гьевги вачун аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьев мехтунги вукӀун вугеб хӀалалъ, цинги аварагас гъосда хӀаркь абуланил. وكان النعمان مضحكا يضحك النبي وأصحابه صلى الله عليه وسلم رضي الله عنهم أجمعين. Ва НугӀайман абулев асхӀаб жив вукӀанила гӀадамал жинца реханхъизе гьарулев асхӀаблъун. Аварагги асхӀабзабиги жинца реханхъизе гьарулев вукӀанила гъов, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. حكاية مضحكة, биценила, къисайила жинца гӀадамал реханхъизарулеб. ومن جملة ما وقع لنعيمان أنه رأى رجلا أعمى يقول: من يقودني إلى البراز؟ فأخذه نعيمان وأجلسه في محراب المسجد. Гъоб НугӀайман абулев асхӀабасде ккараб общий жолдасан кколела, гъосда НугӀайман абулев асхӀабасда вихьанила цо бецав чи. Жинца абулев гъов бецав чияс абулев вукӀанила, лъицайила жив хӀажатханалъуве туалеталде вачуневин абун. Цинги гъос гъов ккозе ккун вачанила, НугӀайман абулев асхӀабас гъов бецав чи, гъов гӀодокӀине авунила ва машкӀидалъул михӀрабалда. فشمر ثيابه للجلوس، فصاح الناس به: إنك في المسجد. Цинги гъос жиндирго ретӀел бакӀаранила, жив гӀодов чӀезе хӀажат тӀубазе, гъов бецав чияс. Цинги гӀадамал ахӀтӀанила гъосда, мун машкӀидалъув вугин абун. فقال الأعمى: إن وجدت نعيمان لأضربنه بالعصا. Цинги гъов бецав чияс абунила, жинда дов НугӀайман абулев асхӀаб ватанани, дица гьесда гӀанса кьабизего кьабилин абун. فسمع نعيمان فجاء إليه وقال: هل لك فيمن يدلك على نعيمان؟ НугӀайманида рагӀанила гъов бецав чияс гъодинан абула. Цинги гъов бецав чиясухъ вачӀанила гъов НугӀайман абулев асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гъос абунила, дур хӀажат бугищин абун гьев чиясухъ, мун жинца НугӀайман абулев асхӀабасде тӀувитӀулев, гъов бахъи жинца мун вачунев. فقاده إلى عثمان بن عفان وهو ساجد. Цинги гъов НугӀайман абулев асхӀабас гъов вачанила ГӀаффанил ГӀусман асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьуясухъе. Гъов ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив суждаги гьабулев вукӀун вугеб хӀалалъ. Цинги гъос абунила: هذا هو. Гъов бецав чияс абунила, ГӀусман асхӀабасухъе вачун, гъов НугӀайман абулев асхӀабас, гьав вугила гъов НугӀайман абулев асхӀабин абун. فصار الأعمى يضرب عثمان رضي الله عنه. Цинги гъов бецав чи лъугьанила ГӀусман асхӀабасда жинца кьабизе. فصاح الناس بالأعمى: إنك تضرب أمير المؤمنين. Цинги гӀадамал ахӀтӀанила бецав чиясде, дуца амирул муъминин ГӀусман асхӀабасда кьабула бугин абун. وله وقائع كثيرة رضي الله عنه. Гъов НугӀайман абулев асхӀабас гъодинан гӀемерал къисаби ругила, хъвабахъина ругила, гӀадамал реханхъизабулеб. ثم قال الشعراني بعد ما ذكر. Цинги дов ШагӀранияс, къуддиса сирругьу, абунила, гьаб нехеца цӀалар жо рехсон хадусан: فوطن يا أخي نفسك أن يقع من أصحابك جميع ما تقدم في حق أصحاب رسول الله من الأدب معه ومن ضده في حقه وحق أصحابه. Дуцайила, дир вац, дур нафс чӀезабейила, дур асхӀабзабаздасан, дур гьалмагъзабаздасан лъугьунин абун, кинабниги нехеца рехсон араб жо асхӀабзабазул хӀакъалъулъ, гьединго асхӀабзабаца аварагун цадахъ гьабулел рукӀараб гъоб адабалдасан гьединан лъугьунин абун чӀезабейила, гьединан тӀалаб гьабейила. Гьединго гьелъул гӀаксиябги, аварагасул хӀакъалъулъ, гьединго гьесул асхӀабзабазул хӀакъалъулъ. Чи цо-цо асхӀабзабазухъ ккараб гъодинаб жоги дуца чӀезабейила, гъозухъ кколин абун. Ай дур гьалмагъзабазухъ гъодинаб жо ккезе бегьунгутӀи гьечӀин абун дуца чӀезабейила. وذلك إما ليستن بهم من بعدهم. Щай гъозухъа гъодинан ккараб мунагьал, адаб тей асхӀабзабазухъ? Щай гурелъул Аллагьас гъоб ккезабунила, цогидал гъозда хадур рачӀарал гъозда нахърилълъине рукӀин. Адабги жодоца гьабизе букӀине, жодохъа адаб ккечӀ мехалъ жал тавба абун руссин, адаб тей жодохъа ккараб мехалъ жал тавба абунги руссине рукӀин. Гъол асхӀабзабаца абураб гӀадинан. وهو اللائق بمقامهم. Гьединан гъозда хадур рачӀарал чагӀи гъозда нахърилълъине рукӀине гьеб рекъараб бугила гъозул макъамаз. وإما أن يكون ما وقع من سوء الأدب في بعض الأوقات بيانا لعدم العصمة. Ялъунани гъозухъ ккараб гъоб квешаб адаб, адаб тей жиб букӀунила, цо-цо заманаялъ жиб ккараб, баян гьабилъун гъол мунагьаздаса цӀунарал гьечӀел рукӀин баян гьабиялъе ккараб жо букӀанила гъоб. ثم يتوبون على الفور. Цинги гъозухъа мунагь ккараб мехалъ гъоз хехабун тавба гьабуланила. ХӀакъикъаталда ракӀбацӀцӀадаб тавба. АсхӀабзабаца жодода Аллагь разилъаял. فكيف يطلب مشايخ النصف الثاني من القرن العاشر من تلامذتهم أن يكونوا معهم على الأدب في جميع أحوالهم؟ Цинги абулеб буго ШагӀранияс, къуддиса сирругьу, кинила 10-абилеб векалъул, абуха 14-абилеб век, 15-абилеб векалда жанире лъугьараб заманихъ. Гъос абулеб буго, 10-абилеб векалъул кӀиабилеб бащалъиялъул устарзабаца кинила тӀалаб гьабулеб жодор муридзабаздасан жалгун цадахъ кинабниги хӀалалъулъ тӀубараб, кинабниги хӀалалъулъ адабалда жал рукӀин абун кин тӀалаб гьабулел. هذا شيء كالمحال, жо бугила, батӀулаб гӀадинаб жо, букӀунареб жо бугила. فإن شيئا لم يصح لرسول الله من أصحابه كيف يصح لأحد بعدهم مع أنهم خير القرون ومع شهودهم علو مقامه. ХӀакълъунго, гьеб жо жиб чӀечӀеб, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир асхӀабзабигун цадахъ кинила бегьулеб цогидазе чӀолеб гъоб, асхӀабзабазда хадур рачӀарал жал рукӀинго цадахъ асхӀабзаби, къарнаби веказул бищун векалда жанир жал ругел, лъикӀаб векалда жанир жал ругел, жодода аварагасул тӀадегӀанаб макъам бихьинго цадахъ. وما كان عليه من الزهد والعبادة وكثرة المعجزات. Авараг жив жинда вукӀараб жогун цадахъ лъийила, дуна рехун тей букӀа гъоб, Аллагьасе гьабулеб гӀибадат букӀа гъоб, гьединго гъосул гӀемерал мугӀжизатал рукӀинго цадахъ. ومع كونه أرحم بالمؤمنين من أنفسهم. Жодорго нафсаздасаги цӀикӀкӀун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, муъминзабазда гурхӀулев вукӀинго цадахъ, гъол асхӀабзабазе аварагун цадахъ чӀечӀеб жо цогидазе кинила чӀолеб, бегьулеб. فلا تطلب يا سيدي الشيخ من تلامذة القرن العاشر أن يكونوا في الأدب فوق أدب الصحابة، هذا مما لا يكون، والله غفور رحيم. انتهى. Дуца тӀалаб гьабугин хъвалеб буго ШагӀранияс, къуддиса сирругьу, ле дир сайид, ле шайих, устар, 10-абилеб векалъул муридзабаздасан дуца тӀалаб гьабугейила, жал адабалда рукӀине абун, дуца гъоздасан тӀалаб гьабугейила, асхӀабзабазул адабаздасаги тӀадехун. Мунагьалги гьечӀогун, кидаго адабалда рукӀине абун дуца гъоздасан тӀалаб гьабугейила, ле тӀарикъаталъул устарила. Гьеб жо букӀунеб жо гурила. Аллагь мунагьал чурулев вугила, гурхӀулевги вугин абун хъвалеб буго ШагӀранияс, къуддиса сирругьу, лъугӀанила 122-абилеб страница Минан абулеб ШагӀраниясул тӀехьалдасан. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца устарзабазул адабги гьабизе, гьезда нахъе рихьине, Аллагьас нехее кӀванагӀан мунагьаздаса рикӀкӀалъизе тавфикъ кьеги, тавба гьабизеги кьеги Аллагьас нехее тавфикъ. والحمد لله رب العالمين.